Croeso nôl I chi, llyfrau sy'n nesaf. Mae'n gwestai ni Prynhawn ma yn blogio am lyfrau. Croeso Morgan Dafydd, neis dy gael di ma. Sonia tipyn nawr am y blog yma, sôn am lyfrau sy'n rhyw esbonio I hun, ond dyna'r hanes I ni. Wel, pa bod ni'n athro, o'n i'n cael sgwrsio efo'r plant a'r rhieni. Oedden ni'n gweithio mewn ysgol cyfrwng Cymraeg, ond oedd y rhieni o deuluoedd di-Gymraeg, ac oedden nhw'n deitha fi, da ni ddim yn darllen llyfrau Cymraeg tu allan i'r ysgol. A da ni rioed I bod i'r siop lyfrau Cymraeg. Felly, oedd hynna'n poeni fi. Wedyn, nes I ddechrau blogio am y llyfrau yma. A felly, mae'n bwysig iawn bod dwi'n gwneud bob un yn ddwyieithog. Felly, beth ti'n sôn am blogio, beth ti'n lygu wneud? Ai sgwennu adolygiad, neu sut ti'n arwain y plant I ddarllen y llyfrau allu? Ia, dwi yn adolygu llyfrau yn trio arnyn nhw'n onest ac darparu gwybodaeth amdano llyfrau gorau dwi'n meddwl sydd yn... Ia, mae'n hollol fy mpwyol, dweud gwir, ond be dwi'n meddwl sydd yn mynd I apelio at blant a phobl ifanc. Da ni gweld peth o'r blog da ti fan hyn nawr. Mae'n dalgen galed yn diwe I gael plant I ddarllen, yn ewedig bechgyn maen nhw'n gweithio I. Yndi. Mae o'n her dyddi yma, dwi'n cydnabod hynna. Mae yna gymaint o bethau yn mynd â'i sylw nhw'n does, bethau digidol, felly mae trio cael perswadio nhw I ddarllen yn her. Ie, a dwi'n dyfalu, o fy mhrofiad I, so pan o'n i'n ifanc fe bynnag, o'n i'n mynd am ddarllen yn ifanc, ond dwi'n tybio sy'n dal bachu sylw ni licio ddarllen ifanc, mae hwnna'n aros o trwy gydol I oes wedyn. Wel, o'n i'n arfer meddwl bod fi ddim yn ddarllenydd, ond be oedd o'n i'n mynd darllen nofela. Ond diolch just am ddarllen nofela, fedrwch chi ddarllen unrhyw beth yn fedrwch nhw'n cymryd. Wrth gwrs. Llyfrau ffeithiol, dyna be o'n i'n fwynhau. Llyfrau ffeithiol am beirianna a rhyw bethau fel yna. Ond, na. Ond wyt ti wedi troi hyn yn arbenigedd erbyn hyn, achos ti wedi rhoi gorau I ddysgu, a dyma dyfais di erbyn hyn yn dyfetu'n astudio. Dwi'n gwneud PhD yn Brifysgol Bangor mewn dwyieithrwydd a edrych ar adnodda dwyieithog a falle fel yna. Felly, mae hwn wedi dechrau fatha rhywbeth ar yr ochr, mae wedi tyfu'n fwy o beth. Oce, felly mae hwn, ydy hwn yn rhan o'r PhD, ydy PhD dechrau rhywbeth hollol wahanol, beth ti ddysgu hwnnw, lly? Na, mae hwn yn rhywbeth ar wahân, ond mae o'r un maes, ond mae hwn jyst wedi bod yn rhywbeth ar yr ochr, mae wedi tyfu, wedyn mae o'n cael ei ddefnyddio, dwi'n falch o ddeud, gen athrawon a rhieni a plant. Mae hwnna'n gret yn diwedd, ti'n gwybod. Ti hefyd yn feirniad yn Gwobrau Tirnanog, a wy'n gwybod bod ti'n ffili datgelu dim hyd yma, ond gai jyst ofyn cwestiwn cyffredinol, siw mae'r safon di bod leni? Wel, dwi yn nhrydydd blwyddyn wan, fi di'r cadeirydd leni, ydyn dwi'n gorffan, a mae'r safon wedi cynyddu bob blwyddyn. Ond mae'r amrywiaeth o lyfrau, a mae'n gwneud I chi... Mae'n lot o waith darllen, neu gyfedda, ond mae'n gwneud chi darllen llyfrau fysa chi'n wedi meddwl darllen, a mae dalent yma yng Nghymru, de. Swir. Felly, ti'n dod â llyfrau I fewn I awgrymu I ddarllen. Felly, beth gen I fan hyn? Pa lyfr sy'n ddechrau chwyrw fo? I dechrau'r gwylod, fe? Ia, Elon, llyfr dwyieithog am eliffant bach direidus sydd yn mynd ar antur a mae'n ffeindio llais ac yn sylweddoli bod i'n gallu defnyddio'r llais hwnnw I wneud gwahaniaeth. Felly mae hwnna'n llyfr bach lliwgar. Gyfrol plan bach, ie. 3 I 7 oed, ia, swn i'n dweud. Yn y canol wedyn, beth da ni? Llyfr i'r arddega ydy hwn, neu oedolion, gen Manon Steffan Ross. Mae hwn yn trafod y cysylltiad rhwng Cymru a'r diwydiant caethwasiaeth. Felly mae'n gwneud I chi feddwl a mae'n codi cwestiynau anghyfforddus. Ie. Ar un ola? Llyfr andros o dda, llyfr ffeithiol am y corff, bob math o bethau. Mae o'n anhygoel. Felly ddafalu, pan o'ch chdi'n ifanc, honna sa'ch chdi ddim amdani ddechrau? Hwnna swn I wedi mynd am, ia. Mae yna gwestiynau fatha, ydi baw trwyn yn saff I fita, rhyw bethau fel yna. So, mae yna bob math o bethau. Y cwestiynau pwysig, ia. Y cwestiynau fawr, iawn. Ond ti'n ti'n dweithio cyn I ni ddod ar yr awyr, bod chi'n chwilio am bobl I adolygu llyfrau o bob math, unrhyw oed ag ati, allan nhw gysylltu felly gallwn? Bysa'n athrawon, rhieni, plant yn enwedig. Mae gys y cys? Ia. Nainiau teidio? Ia, unrhyw un sydd darllen ac wedi mwynhau llyfr ac eisiau rhannu hynna fo bobl eraill. Lle swn i'n licio clywed gen adolygwyr. Ia, cysylltwch fan ni os ydych eisiau manylion sydd I fod yn rhan o hynna. prynhawn@tenoplis.com wrth gwrs, sydd cyfeiriad e-bost ni yn fan hyn. Ie, a'r blog ydi sôn am lyfrau. Diolch yn fawr ti Morgan. Diolch yn fawr. Iawn, so, dyn eisoes wedi cael sgwrs efo Gwen Llian Llyr. Mae'n barod I berfformio ni nesaf. Dyma ymsonau Halden Evans.